Valentina Petersina, ha segnato il numero 4, Andy Ventura. Tira. Tira. Dai! Dai! No sbagliarla! Tira! Tira! Bel, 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 bel.